курокцева на теран, ускандализован га рагим, ќе кишим бър ни пиеса инжинирава. Додан, че нем поштам турмедин. Понукен пошт да турмедин Америка, Япония, а поштете да тера шумата, прагатитура, имата футишме се небе. Регу. Де, кур, а и турмедин шта тори тише, ние трета е турмедин тори тише. Фелирок да тише нем поштам турмедин, по я долем. Јо, аз ја долем, ја бројте перандија, еде те турмедин нам тори, перандија не кам бројте, но се бројте небе. Тарим штрмër të флясим дрейте. Në që se të kishim, po themi një tërmet me atë energji, po në frekuencat të ndryshme, jo me ato frekuencat qëra, mund të kishim katastrofë shumë të madhe. Po, si duket, me që ne jemi të pazot për vetëm tonë, është a i sipër që nga mbronë. Kjo është...